Alor, si to ena enn baz ek to anvi nou gout to baz so bann manze, pa ezite kontakte nou lor Facebook, Instagram oubien par email, tou anba link dan deskripsion. Savedir, wey, to kontakte nou, nou gout to manze. Bienveni dan nou trwaziem epizod de Gout Sa. Zordi, nou pou al gout enn pizza kot Steven Pizza. Donk, Steven Pizza, li trouv a Mahebourg, presizeman Rezidans Lachaux. Avan, kouma zot tou ti pe apel li, Site Lachaux. Donk, pou al Steven Pizza, li bien sinp. Depi Mahebourg pou al ver Blue Bay, direksion Blue Bay, ou pas lamer, ou kit London Way. Apre sa, ou gagn Rezidans Lachaux. Ena enn semin ki rant tou drwa dan Rezidans Lachaux. E baz la, li trouv zis la mem o koumansman de semin la. Donk, ou pa kontign pran semin pou al ver Blue Bay, ou rant dan Rezidans Lachaux, tou drwa, plas la, li an plas la mem. Donk, nou kit Steven Pizza so link lor Facebook dan deskripsion anba. Zot rant lor link la, zot pou gagn tou so bann detay, so bann nimero, so bann meni, e mem enn map kot sa plas la trouve. Donk, san pli tarde, nou al gout sa. Donk, mwa, zordi, mo pou al gout enn pizza tropikal, parski mo enn dimoun tropikal. Donk, vwala. Bon, nou pe trouve ladan, nou ena ananas, mozzarella, lasos tomat, ena pwason, krevet e kalamar. Alor, nou al goute. Donk, mwa, mo enn Morisien, mo pou al gout enn Morisienn. Enn pizza morisienn. Donk, la, kouma zot pe trouve, pizza la ena lasos tomat, ena mozzarella, ena poule e sosis, lay e zwagnon. Donk, nou al gout sa. Azordi, mwa, mo pou gout enn dam blans. Enn pizza dam blans. Vwasi nou pizza. Bon, seki mo pe trouve ladan la, ena sos fromaz, ena zwagnon, poule, mozzarella e krem fres. Alor, nou al gout sa pizza. Wi, sa. Ena sa osi. Mo met so lasos mari bien ladan. Donk, kouma zot trouve, mwa, mo manz enn pizza tropikal. Non, ler mo dir tropikal, ou gagn bien sa gou morisien la, dan sa pizza la, avek le pwason, kalamar, krevet, tousala. Li enn melanz de gou, me ou ena sa textir tre morisien la, Kouma dir, kan ou pe manze, ou pe gagn sa gou bann pla morisien. E biensir, kan ou azout sa lasos de tomat ek piman la, li rann tou vreman, vreman kokas. E vreman, kan ou pe manze, se enn pizza orizinal, se enn pizza à la mauricienne. Donk, pou mwa, se enn 3.5 sur 5 pou sa zoli pizza tropikal la. Madam la ti bonn tou, dam blanch la ti mari serye, mari bonn tou, sirtou sa krem fres ki ena ladan la, sa donn sa enn lot gou mem la. Tamam net. Bon, dam blanch la, mo donn li enn 3.5 sur 5. Donk, mwa, mo ti manz pizza morisienn. Donk, pizza la ti bien, ti ena enn gou bien lokal avek li, avek so sosis e so poule e so bann lasos, tousala. Fransman, pizza mari bon, pizza top, dife. Donk, review pou sa pizza la, li 4 lor 5, parski vremem pizza la mari top, bonn tou. Ala, nou ariv lafin sa video la, mo swete zot kontan. Pa bliye like, comment, share, subscribe, al check sa bazar, zot gete, zot trouve zafer la mari serye, ek zot kapav comment anba, kot sa zot anvi nou manze apre, oubien si zot mem zot ena enn bar zot anvi nou goute, kontakte nou. Tank sa, nou zwenn lasemenn prosenn. Peace!